Танай фамилита хэн бэ? Ваш фамилия? Баяр Марал. Нэрэ? Аяхан. Үгы, танай газаа байха хоногтой? Үгы? Гэртээ гүт? Гэртнай хаана бэ? Батарейка дээрэ байна гүт? Аа. Тани гэр үгы, хоног үгы. Гэр үгы гээшэ ааб. А, гэртээ гүт, ну ладно. Зэ, тиигээд ябая. Вы сейчас находитесь на улице, жить вам у вас негде, да? Да. Ага. Вы можете к нам обратиться, центр, Республиканский центр социальной адаптации «Шанс». Слышали такое? Но мы предоставляем ночлег, горячее питание, выдача одежды, помогаем восстановить документы, паспорт, ИНН, СНИЛС и устройство дом-интернат, трудоустройство на работу. Зэ? Приходите. Или пойдёмте к нам на Бабушкина. Та жэлэй иимэ рейдүүдые хэды дахин хэдэгбта? Жэлдээ бидэ 12 рейд хэдэгбди, халуун эдеэтэй, гаража, по районам Железнодорожный, Октябрьский, Советский гээд хэдэгбди. Тиигээд тиихэдээ тэндэ хадаа 30-аад хүнэй эдеэлдэгбди, тэрэ 30 хүн соомнай где-то хахадань манай түбтэ хандадаг. Нэгэ рейд хэнэт, аха. Тиигээд хэды хүнтэй уулзадагбта? 30 гаран. 30 гаран нэгэ үдэр соо. Нэгэ үдэр соо 30 гаран. Ну, нэгэ тээшэнь 15 байха даа, 10 байха даа нэгэ местодо даа. Центральный рынок абаашаад нэгэ 10 уулзаабди даа. Элеватор ошоодоо нэгэ таба-зургаа, тиигээд по всему городу. Тиигээд 30-һаатнай хахадань танда ерэдэг гү? Ерэдэг. Үбэлэй сагта особенно хандаха. Тиигээд ерээд хэды соо байдаг бэ? Или тэргэдэжэ үгы болодог гү? Ерээд лэ ингээд тэд каждый, юу, хүн бүхэндэнь индивидуально түсэб табигдаха. Тэрэ түсэбөөрөө ажаллажа эхилдэгбди. Хэндэ пенси үнэмшэлгэхэ, хэндэ даа паспорт, ИНН, СНИЛС, медполис хэхэ, хэниие даа ажалда оруулдагбди. Мүнөө энэ хахад жэлэй түсэб, отчёдоор харахада, 17 хүн ажалтай болонхой. Хэн даа дворнигоор, частный предприятиедэ ороһон олон зон байха. Тиихэдээ та ганса Улаан-Үдэдэ иимэ ажал ябуулна гүт, али аймагуудаар ябадаг гүт? Үгы, гансахан Улаан-Үдэдэ. Танай түб руу аймагуудһаа хүнүүд ерэдэг гү? Хандадаг. Тиимэ, мүнөө Хяагтаһаа ерэхэ, Посольск, Кабанск районһоо ерэхэ. Ну, олон районһоо ерэхэ даа, зайбал зон, ехэ-ехэ районгуудта байха. Ну, Кабанскда байха, олон ехэ манда Хяагтада байха. Түнхэнһөө нэгэн ерэһэн. Тиигээд жаа жаа районуудаа байха, Печорский районоо байха. Саяна Михайловна, та хэды онһоо эндэ хүдэлнэбта? Эндэ хадаа би 2003 онһоо хүдэлжэ байнаб. Ну, 20 жэл шахуу соо хүдэлжэ байнаб би эндэ. А так, өөрынгөө ажалай намтар 1995 онһоо Хурамхаанай аймагай социальна таһагһаа эхилээб би. Тиигээд яагаад өөртөө энэ мэргэжэл шэлэжэ абаһан байнабта? Ну, энэ мэргэжэл шэлэжэ абахадаа гэдэг 95 ондо Буряадай багшанарай пединститут дүүргээд лэ энэ, ну, социальна гэдэг һая нээгдэжэ байһан ажалда бэеэ туршахаяа ороод, мүнөө болотороо тиигээд ажал хэжэ байнаб би. Тиигээд социальна ажалшан болоо, ну, социальна ажалшан дээрэ бэеэ туршаа хадаа, тиигээд тэрэл зандаа юугээрээ, энэ 28 жэл ажаллажа байнаб. 28 жэл ажаллажа байнаб би. А 2014-дэ ажалай ветеран болоһон би. 16 ондо магистратура социальна дүүргэһэн би. Восточно-Сибирский технологический университеттэ. Тиигээд мүнөө болотор энэ социальна ажалаа хээд лэ ябанаб. 28 жэл соо энэ мэргэжэлдэ өөрыгөө иигээд үгэхэдөө, ямар бэ танда? Ну, ямар бэ гэхэдэ, в первую очередь, удовлетворённость гэхэ гү даа, ажалдаа. Нэгэ хүниие наһатайшуулай байшанда оруулхаш, нэгэ хүндэ СССР-эй паспорт болоод Россиин паспорт гэхэдэ, нэгэ хүниие тэгшэ харгы дээрэнь гаргахадаа, нэгэ хүниие эхэтэйнь уулзуулхадаа, түрэлтэйнь уулзахадаа ехэ баяр, ну, уютно, комфортно себя чувствую. Энэ байшанда ехэнхидээ энэ хүшэр хүндэ байдалтай хүнүүд байрлана, аха. Тиихэдээ иимэ хүнүүдые харахадаа хайрладаг гүт? Нэн түрүүн хайрлаха даа. Хайрлажа, түрмэһөө гараад сүлөөлдөөд байхада хадаа ехэ ажал ябуулдагбди. Тэгшэ харгы дээрэ орохыень, олон зониие тэгшэ харгы дээрэ оруулха гэжэ ехэл ажал бүхы энэ коллективээр гү даа, специалистуудаараа үдэр бүриин ажал хэжэл байдагбди даа. Чё, как живёте? Хорошо. Нормально вообще. Поели? Поели. Ага, какие вопросы у вас? У меня никаких нет. Ну, пенсию вы догнали? Нет, не пришла ещё. А, не пришли, так и не сэтовали, да? Нет, нет. Ну, тогда ждите до сентября, наверное. Ну, конечно. Но. Ну, они сказали в сентябре. Но. А когда, приостановили вашу пенсию. Но. Ну, через за 2 месяца и получите сами. А, видишь, сейчас делают как? Вот после 70 лет, ага, каждый год надо писать заявление. О продлении, да? О продлении, что я живой. Ну, ну, ну. Виктор Михайлович. Дульский Виктор Михайлович же? Да. У вас. Ну, да, устройство дом-интернат байжа байна. Отношения здесь хорошие, я даже слов сказать не могу таких плохих. Нету их, потому что... Сам приехал. Откуда к нам приехал? С Кяхты. Корреспонденция, наверное. Нет, с Кяхты же вы приехали к нам. Кяхта, ага. Но в Кяхте он один жил, жил, потом, но немощный стал, к нам привели для устройства дом-интернат. И сейчас он в очереди ждёт. Хорошел же, пришёл-то какой вообще страшный, худой был. Но. А, нормально. Всё хорошо здесь. Так что я лучше и даже и не скажу. Плохого тоже говорить нечего. Сергей Ендонович, та яагаад энэ байшан руу ерэһэн байнабта? Хэды онһоо эндэ байнабта? 19 онһоо. Түрүүн би өөрөө Мухар-Шэбэрэй аймагай Хүсөөтэ тосхондо байдаг байгааб. Тэгээд Улаан-Үдэ хото зөөжэ ерээд, Вахмистров тосхондо гэр бариад, тэндэ байдаг байгаабди. Бултандаа, бүлэ, бүлэ. Тэгээд би гэрээ бариад, вахтада хүдэлхөө ябашооб. Тэгээд хүдэлжэ байхадань намда хонходоно, гэрэмнай дүүрэшөө гэжэ. Ну, хуу саарһаа гурбан хубсаһа юм хуу дүүрэшөө юм. Тэгээд эндэ ерээд, эндэ ерэхэдэм, эндэ хуу документ юм хуу, ну, бодхоо, бэлдээ юм, шэнээр хуу бэлдээ. Тэгээд иишээ ороод, тэгээд эндэ тэгээд 4 жэл байна. Гэртнай 2019-дэ дүүрэһэн байна гү? Дүүрэшөө, аха. Тэгээд гэртэхинтнай хаана бэ? Хуу, мүнөө хуу, юугээр, айлаар снимална хүнэй. болоно. Би тиигээд эндэ ороод, тиигээд документ юумэ восстановить. Тиигээд эндэшье ажалшанууд һайн хүнүүд байна. Документ юумэ восстановить. Ну, тиигээд хүнэй юм байдаг гү даа. Тэрэ ажал юумэ бэдэрхэ яаха, тоолоно даа тэрэ. Эндэшье хүнүүд, эндэшье специалистнууд, ну, Саяна Михайловна Доржиева, заведующая отделением, сразу яана. Хүнэй тэрэ хэрэг юумэ хуу бүтээхэ яаха, бэрхэ байна. Тиигээд лэ байна даа. Өөрөө Абсолютта хүдэлнэб. Мүнөө хүдэлжэ байна та? Аха, хүдэлжэ байна. 4 жэл уже хүдэлжэ байна Абсолютта. Мүнөө хэдытэйбта? 61-тэй. Тиигээд мүнөө саашадаа ямар түсэбүүдтэйбта? Тиигээд, ну, юм болотор пока хүдэлжэл байна даа, эндэ байгаад лэ. Тиигээд лэ тэрэ Абсолютта хүдэлөөд лэ, пенси болотор хүдэлхэ бэшэ юм гү даа. Тиигээд байгаад лэ, тиигээд саашаа тоже хүдэлхэ бэшэ юм гү даа. Шадал байгаа һаань хүдэлнэ гээшэ. Үшөө яаха. Үхибүүдтнай хаанаб? Үхибүүд тиигээд өөдөө, үхибүүдни, түрүүн яаһан байгааб, хүбүүтэй, хүбүүмни өөрөө ондоо бүлэтэй, уже гурбан ашатай. Ондоо, өөдөө ондоо байдаг юм. Нүхэртнай? Нүхэрни тоже ондоо тээ байдаг юм, яагаад халаад. Болоо юм. Тиигээд би эндэ ерээд ороод лэ байна лэ. Тиигээд саашадаа эндэ байха түсэбтэй байна гүт? Ну, пока байна лэ даа, пока Абсолютта хүдэлжэ байнаб, харуудань байна, тиигээд холошогүй эндэ хүдэлжэ байна. Хаашаа яаха. Эндэ байһан, эндэ байдаг хүн зонтой танилсаа гүт? Эндэ байдаг хүнүүдтэй олон хүн танилсаа, аха. Эндэ элдэбын хүнүүд байна. Элдэбын гэхэдээ ямар хүнүүд байна? Элдэбын гэхэдээ. Зариманиинь шье тэндэһээ, эндэһээ, элдэбын районһоо байна. Тиигээд тоже эндэ хуу өөһэдынгөө тоже проблематай байна. Эндэшье хүдэлмэшүүшни тоолоод лэ. Тоже хуу документ юумэ хуу восстанавливаад лэ. Больница юумэ яагаад лэ. Заримаа ахир хүнүүдые интернат юумээр эльгээгээд лэ. Тэрэшье ажал, һайн ажал хэнэ даа, буянтай ажал гээшэ ааб даа тэрэшье. Тиижэ харана даа. Ну. Та интернат ошохоо һананагүй гүт? Ну, пока эртэ байна юм, пока шадалтай байна, пока хүдэлжэ байна. Хүнүүд саашаа харагдана даа юм аа. Тиихэдээ танай наһанда иимэ нэгэ хүндэ хүшэр байдал болоод, иимэ байшан ерэһэн байна даа, ха? Аха, тиигээ. Тиигээд лэ ерэхэ юм даа. Ондоо хаана ошоходо юм, иишээ ороод лэ документ восстанавливать надо. Тиигээд лэ наашаа ерэбэл. Ну, эндэшье һайнаар всё яагаад лэ, бэлдээд лэ, ажал өөрөө олоод лэ, тиигээд лэ. Үхибүүдтээ ошодог гүт? Ошодог, аха. Хүбүүнтнай ерэдэг гү? Би өөрөө ошодог, хүбүүн үшөө ажалда, то өөрөө ерэхэ даа. Уулзадаг лэ даа. Ну, как түрэл гарал харин байха бшуу даа. Эндэ мүнөө Коми соогоо хэнтэй байнабта, гансаараа байнабта? Үгы, харюусаниинь ажалша хүн, тоже строитель хүн. Мүнөө ажалтай, ажалда. Тиигээд саашадаа пенсидэ гараад юу хэхэбта? Тиигээд пенсидэ гараад лэ шадалтай, саашаа хүдэлжэл байна. Шадал байна даа. Өөрынгөө гэр бариха гүт? Ну, тиимэ юм байна даа, һанаан. Шадал байгаа һаань, өөрынгөө гэр бариад лэ, тиигээд лэ орохо юм аа. Иимэ байшангууд мүнөө дээрээ юугээрээ һайн гэжэ һананабта? Юундэ иимэ байшан бариха шухалаб? Шухалаб гэжэ, олон хүн ябана, иимэ ябана гү газаагуур. Архи абана, хаагуур хононо гү, юун, гэргүй гэжэ болошонхой ябахадань, иимэ байшаншни, эдэшни ехэл һайн ажал хэнэ юм даа. Асараад лэ эндэ хуу яагаад лэ, документ юумэ восстанавливаад лэ, байгаад ажал бэдэрээд, ажалда оруулаад лэ. Энэшни буянтай ажал гээшэ ааб даа. Ехэл һайн ажал. Тиижэл һананаб даа би өөрөө. Саяна Михайловна, танай ажалтнай ямар удхатай бэ? Танай энэ хүдэлжэ байһан түбтнай ямар ажал ябуулдаг бэ гэжэ хөөрэжэ үгыт. Ну, манай түб хадаа 2000 ондо нээгдэһэн. Манай уласай социальна хамжалгын ямаан ехэ энэ манай талаар ехэ ажал ябуулагдана гээшэ. Бидэ энэ түбтэ зайгуул зонуудые хонуулжа, гэр бүлэтэй нэгэдхүүлжэ, ну, сэхэ тэгшэ харгы дээрэнь ябуулха зорилготой байдагбди, ха. Тиигээд энэ 2011-һээ хойшо Сергей Борисович Жамсаев гээд захирал эхилнэ. Энэ тиихэдээ бидэ тэдэниие бүхы наһандаа эндэ байлгаха оролдодоггүйбди. Энэ байһан болзортонь бидэ бултыень дансатай, дансатай гэхэ мэтэ, ИНН, СНИЛС, паспорттой, пенсиин үнэмжэлгэ юумэдые ажал ябуулдагбди. Тиигээд үшөө эндэ тэмдэглэмээр, ганса, ещё баһа юридическэ, психологическэ ажал ябуулдагбди. Эгээл түрүүн манда хандахадань, бидэ медосмотрто направление уже поликлиника, уже медосмотр гаргуулдагбди. Тэрэнэй хойто ажал хэжэ, ну, индивидуально гээшэмнай, индивидуально хүн бүхэнтэй түсэб табяад ажалаа эхилдэгбди. Хэн нэгэндэ, может, паспорт хэрэгтэй байха, хэн нэгэндэ ажалда орохо, хэн нэгэн мүн хонохо хандаха. Тиимэ хүдэр ажалаа хэдэгбди. Мүнөө дээрээ түбтэтнай хэды хүн ажалланаб? Манай түбтэ 17 хүн ажалладаг. Тэрээн сооһоомнай табан специалист по социальной работе гээд байха. Ну, отдел кадров, психолог, юрист и дежурный гээд дүрбэн хүн байха. Жолоошон, захиралнай. Ну, хайрлажа, ажалаа хэжэл байхадаа, тиигээд үдэр бүри дүнгүүдээ гаргажал байхадаш, бэедэш гоё байдаг. Баһа 100-һаа 10 хүниинь нэгэ тэгшэ харгы дээрэ өөрынгөө гэр бүлэ боложо, өөрынгөө тэгшэ харгы дээрэ өөрын гэртэй боложо, тиигээд байхадань гоё байдаг. Танай хэжэ байһан ажалайтнай гол зорилго ямар болоноб? Бидэнэй гол зорилго хадаа энэ бүхы манда хандаһан хүнүүдые тэгшэ харгы дээрэнь заабол, ну, туршажа гаргаха гэжэ бидэнэй зорилго болоно гээшэ даа. Ну, хонуулха, байрлуулха, халуун эдеэ эдеэлхэ, хубсаһа, гуталнуудые үгэхэ, тиигээд тэрэ болоно ажалаймнай зорилго. Зайгуул зондо найдал түрүүлнэбди. Шанс даём людям гэхэдэ буруу болохогүй. Газаагуур хоножо, тулижа ябахадаа тоже хүндэ хүшэр байдалда ороод байна ха юм манда хандадаг зон даа. Тиигээд тэрэ хүндэ туһална шуу даа. Та тиихэдээ энэ хүндэ хүшэр байдалтай зониие олон дахин хараһан байнат. Тиигээд иимэ байдалда орохогүйн түлөө юу хэхэ хэрэгтэй гү, али ямар байха хэрэгтэй бэ? Эгээн түрүүн хадаа ажал хэжэ һургаха надо. Тиигээд лэ иигээд үшөө һанадагби, гиперопека гээд. Үхибүүдые гиперопека хэхэгүй гэжэ. Эхэ эсэгэнь наһа баршахадань, тиигээд юушье шадахагүй, өөрынгөө тэрээхэн гараһан проблемэ, документээшье хэжэ шадахагүй. Тиимэ ушарнууд олон байдаг. Гиперопека үхибүүдые хэхэгүй, ажал хэжэ һургаха. Ну, тиигээд ехэнхи талань хадаа архиин хором даа. Архи уугаад иимэ хүнүүднай гэр бүлэһөө һалана, үхибүүд, үри хүүгэдшье хэрэгтэй болоногүй, тиигээд түрэл гаралсаадаашье холо болоно. Эгээл түрүүн архиин хоромһоо. Тиигээд залхуу ажал хэжэ һураха надо. Үдэр бүри буян хэнэбди гэхэдэ, буянтай ажал гээшэ даа. Хүндэ туһалжа байхада. Хүниие дээшэнь гаргажа, хүншье гэжэ нэрэ зэргэеэ яахыень, өөдэнь үргэхыень туһаламжа болоно ха юм даа. Тэрэл даа социальна ажал.